88-de keldik mında. 88-de kelgen vaqtımızda köyniñ adı Tanina edi. Soñ çoqqa barmayıp endi massovıy millet kele bergen soñ birinci açılğan sovhoz, onıñ içün onı aylandırdılar, soñ özüne eski adını berdiler, Sarıbaşı.